Kablawang kapsat, sinimbag nga malirin itong ganmay sa kanya tayo, hintay nga rin ito sa umanin ito, Diyos ito nga pag-inalayan eh. Ito nga mo. Doktan tayo man kakabsat, dito Biblia tayo. Matthew chapter 24, verse 30. Kan kanayon kakabsat dito nga mabasbasa tayo ken mga gantay kakabsat ng sa uli ti Apo. Kuna na dito kakabsat. Verse 13. Ngem ti agtali na ed agingga iti panungkalan. May salakan ito. Adi dayo kakabsat iti sao iti Apo. Iti gayang kakabsat pan nakaisalakan tayo kas bilang namati iti Apo ken kakabsat na ayaban nakikaisaken ni Apo tayo ni Jesus. Kunana dito'y kakabsat iti panagtalinaod tayo aging gana iti panungpalan isugayan kakabsat iti garantiya wenno kakabsat sukatan iti Apo. Iti gayam kakabsat iti na Christian one nga panagbiag haan gayam kakabsat nga nakabasar iti Dios no kasano iti kapintas ken di kamayat kakabsat iti panangrugi no dikit di kakabsat iti gayam kitkitaan iti Apo iti gayam kakabsat pamantayan iti Dios iti gayam kakabsat sukatan iti Dios no kasano tayo nga may lipas wenno makapagtalinaed aging gana iti udina. Ta ditoy kuna nakakabsat, dayjay makapagtalinaed isunto lang iti may salakan. Kaysa ti istorya kakabsat iti Biblia, sakbay na nga entay nga ipagpatpatuloy. Haan nga amin kakabsat nga nakapangrugi, manipod iti Old Testament, kadagijay kakabsat imun una nga naging paspasurot iti Apo, kastamot din kakabsat kadagijay nagbalin nga umun una nga namati, inubasaan ti kakabsat iti istorya ti Biblia. Han nga amin nga nagmayar kakabsat iti panangrugi na, kas jimot iti kapintas iti nagultimwanda. Wenno kakabsat, han nga amin kakabsat nga nagmayat iti panakaawis na iti Apo, ket aging gana kakabsat iti panakalipas nagunod da. Haan kakabsat, no diket di, adda kakabsat, dayjay kun kunanat to'y nga, adda iti nang rugi, so nga nga adda iti babala iti Biblia. Galatia chapter 3, verse 3, aging gana iti verse 4. Nga nakapangrugi ko na nakakabsat iti na espirituan ngam tinagultimuan na nilalasag. Ket nangasawen kakabsat, haan na nga nay mentenar, haan nakakabsat nga nay talinaed, haan na nga nay dahanon DJ kakabsat rinugyanan na. Isu nga kakabsat, daytoy nga intayong adalon, agsilbi ko makanyate kakabsat nga palagip, wenno balaag iti Apo. Tako na nakakabsat iti Ezekiel, haan kakabsat nga DJ no kasano iti panangrugi tayo kunana di iti nalinteg nga tao haan nga makaisalakan kanya na di kinalinteg na no iti pagultimuan na lang ket pagpanawan na di nga kinalinteg na ket nangasawan kakabsat han nga nagtalinaedan di nga dalan na wenno di nga kinapudno na iti Apo. So nga kakabsat DJ iti kayat iti Apo ta iti panagpamati ulitot kakabsat haan nga ginggana panangrugi. Amutay mo't day ta kakabsat. Amen. Haan lang kakabsat nga aging gana di nagtengan tayo tatan wenno naabot tayo tatan. No dikit di kakabsat, adda iti ungto, adda iti ultimo, adda kakabsat iti pagpatinggaan na dito nga intayo nga daldalya sa atin. Iso nga rod nga spiritual journey nga ibagbagate kakabsat. Pannag na dito nga adda iti gungunudon tayo. Profesyon dito kakabsat nga adda iti abuton tayo. Adda kakabsat iti punpuntiryaon tayo. Ket kakabsat, adda tay kadin iti ungto na, adda tay kadin kakabsat iti pagultimuan na, wenno madamatay palang kakabsat nga agdaldalyasan. Kaya't nangarod nga sawan kakabsat, awan tayo pa yan ti ultimo. Iso nga, kasapulan tay kadipay kakabsat iti mangituloy daytoy. Kasapulan tay kadi kakabsat daytoy nga pagtalinaedan. Amen. Padadjay lang kakabsat iti kunana
pannakaisalakan tayo. Kakabsat, adda duwa nga panungpalan daytoy nga ibagbaga na ditoy tapno magunod tayo di pannakaisalakan. Di bagbaga na toy nga iti makapagtalinaed aging gana panungpalan isu iti may salakan. Anya daytoy kakabsat panungpalan daytoy nga journey tayo nga na spiritual. Umun-una kakabsat di pannakatay tayo iti physical. Di kakabsat iti umun-una nga hangganan na daytoy. Nga anya di kakabsat kunana iti 1 Thessalonians chapter 4 di matay tayo iti Apo. Di matay tayo kakabsat. Ganunan na tayo iti physical nga pannakatay nga adda tayo kakabsat yan tidalan iti Dios. Ijay no kamot din kakabsat nga nagpatingga di jay spiritual kakabsat nga pannagna tayo. To syempre kakabsat anya pwede mangituloy ko natay tayo. Amen. Di kakabsat. Iso nga iti mun una nga panungpalan nga ibagbaga na to. Di jay matay pannakatay iti physical. May kaduwa kakabsat, iso daytoy di kan kanayon tayo nga ibagbaga. Nga asidegen iti iyaay ni Apo tayo ni Jesus. Kat ijay ko na gungunaan nan, dagijay makapagtalinaed nga magna yan tidalan iti Apo. Tatay kakabsat, daytoy di duwa nga panungpalan. Kat nangarod nga sawan kakabsat. Daytoy di hangganan daytoy nga lakbayan tayo. Nga may tinakadaksang gasat nga tinapod no kakabsat daytoy. Una na iti Biblia, adda dagiti agbibiyag kakabsat, kuna na 1 Timothy chapter 5 verse 6. Agbibiyag kakabsat iti physical. Ngam DJ kakabsat ibagbaga na to'y nga panungpalan ko mga kayat iti Apo nga pagtalinaedan tayo nga magnayan ti dalan na awanin. Taan niya kakabsat. Iti nagultimwandan, iti intuloy dan nga nagnaan, haanin kakabsat nga dididalan iti Apo. No diket di ko na jay nagbiagdan iti ragragsak. Wenno mayan nato kun iti lasag. Hanga DJ kakabsat di bagbaga na ditoy. No diket di bagbaga na ti kakabsat kuma nga pagultimwan daytoy ngayon tayo nga dalanen. DJ ko makakabsat aging gana nga alaon kuma iti Apo iti biag tayo. Masarakan na tayo kuma kakabsat iti Dios nga agtaltali na udwan no agbibiyag yan ti dalan na. DJ kakabsat iti ibagbaga na ditoy. Ken ko na no maratnan na tayo man kakabsat iti may kadwa nga iyaay ni Apo tayo ni Jesus. Tatang kakabsat. Anya ditoy kakabsat pagtali na udan. DJ ko na ditoy kakabsat nga kayat iti Dios nga pagtali na udan tayo. Nga aging gana iti panungpalan. Nga kuna natin kakabsat, iti makapagtali na aging gana iti panungpalan, isunto iti may salakan. Anya DJ kayat iti Diyos kakabsat nga pagtali na edan tayo. Nga DJ pumatihan tayo nga panawan. Anyaman kakabsat nga mapasamak, anyaman kakabsat nga lasatan tayo, DJ kuma iti hantay nga panpanawan kakabsat. Kuna na ditoy 1 Timothy chapter 4 verse 1 kakabsat. Ngem ti spirito nalawag ti panagkunana, akadagiti maududi nga aldaw. Dagiti daduma sumina danto iti pangmati. Nga ipangagda dagiti espiritu ang mangsulisog. Ken dagiti sursuro dagiti demonyo. Umakarte kakabsat ito 2 Timothy chapter 4. Itamot lang kakabsat verse 3. 2 Timothy 4 verse 3. Kuna natin kakabsat. Taumay to ti aldaw, adidanto maanusan, tinasaya at asursuro. Nudiket idinto nga adda gagatel kadagiti laplapayag da. Mangurnong danto kadagiti manursuro, akas mayanugot iti kinagaramugam da metlaeng. Ket yadayudan to dagiti pagdingig da iti pudno, ket sumasida amapan kadagiti parparboa sarita. Verse 5. Ngem sika agtakneng ka kadagiti isu amin abanbanag. Aganos ka kadagiti rigrigat. Aramidem ti aramid iti ebanghelista tungpalem iti nakaibaunam. Daytoy kakabsat gayam iti kayat iti Dios nga pagtalinaedan tayo. Nga kunana
Kadagiti maud-udi nga aldaw ko na nakakabsat. Dagijay daduma ko na nakathaan nga basit kakabsat no diket di ado. Iti sumina ko na iti pamati. Kakabsat daytoy gayam iti kayat kuma iti apo nga pagtalin na edan tayo. Nga anya dayjay kakabsat. Dayjay inawat tayo ken ni Kristo kakabsat nga pamati. Dayjay kinapudno kakabsat ngayon na adal tayo, dayjay kakabsat inawat tayo nga sursuro ken panagbiag na dayjay ko makakabsat iti hantay nga panawan, hantay kakabsat nga isukat, hantay kakabsat nga talikudan, no diket di ko na natoy pagtalin na edan tayo, tadaytoy kakabsat iti sininaanon iti ado. Anya kayat na daw daytoy kasaon kakabsat iti sininaan, haanin kakabsat nga isu iti nagbiagan dagiti ado nga namati. Haanin nga daytoy kakabsat iti pagtaltalin na edan dagiti nakadado kakabsat nga agkunkuna nga Kristiyano. No diket di ko na natoy kakabsat siyumasida ket napandan kadagijay kunana sursuro ken manursuro kakabsat nga mayanugoten wenno pumabor kadagijay tartarigagay damet laeng kunana ditoy kakabsat. Isu nga iti kayat gayam iti apo kakabsat bilang adda tayon kunana iti maud-udi nga al-aldaw kakabsat adu metten dagijay napaglasatan tayo, adu metten kakabsat dagijay napadasan tayo. Ket babaen kakabsat iti tulong iti apo aging gana kadagitoy nakatakder tayo pa lang. Ket gapu dayta kakabsat iti kaasi ken kinaimbag iti apo iti tunggal maysa. Ket kayat nakakabsat gapu kunana ta makita tayon, gapu kakabsat ta kunana toy dagiti dadduma awandan. Dayjayen iti pinanawanda, dayjayen kakabsat iti tinallikudan da. Hantay ko makakabsat nga may raman kadagijay. No diket di kunana toy agparbeng ka kadagiti isu am abing nga banag kunana ket aganus ka kunana kadagijay rigrigat ket kakabsat dayjay bagbaganat toy nga pagparbengan tayo anusan tayo isu daytoy kakabsat dayjay inawat tayo nga klase iti sursuro ken panagbiag ni Apo tayo nga Jesus nga kayat na nga isu kuma iti pagtalin na edan tayo taapi kakabsat adadtoy dayjay makaisalakanan iti kararwa tayo. Amen. Dayta kakabsat no apay kunana toy anya dayta kayat iti apo nga pagtalin na edan tayo. Daytoy kakabsat pinanawanen iti nakad-adu nga namati. Dagijayen kakabsat haanen nga intuloy dagijay. Umun-una nga mabalinpay na aramat kanyatay idi dagijay kakabsat umun-una nga namati ngem datayo nga tattan haanen nga kasdi kakabsat iti nagbiagan da no diket din addadan kakabsat nga naiyayos naipadisen kakabsat iti awis iti lubong. Isu nga kunana kakabsat daytoy kuma iti hantay nga sinaan, hantay nga panawan. Dayta kakabsat, dayjay bagbagan nato nga pagtali na edan tayo. Dayjay ulitot kakabsat, dayjay pamati. Anya dayjay nga pamati kakabsat, dayjay inawat tayo nga sursuro ken biag ni Apo tayong Jesus. Dayta kakabsat, nga isu iti kunana, iti 1 Corinthians chapter 15 verse 1, nga kunana dito'y kakabsat, no apay kakabsat nga dayta iti kayat iti apo nga pagtali na edan tayo kunana ipalawag ko manen kada kayo kakabsat iti ebanghelyo nga inkas kasabak kada kayo isumet nga inawat yo isumet nga yanyo as iti tibker ket gapuken kuana maisalakan kayo no ikutan nyo nga agnanayon iti sao nga inkas kasabak kada kayo malaksig no mamati kayo nga bareng-bareng. Ayan nakakabsat iti pannakaisalakan tayo. Ayan nakakabsat iti namnamatay nga pannakaisalakan. Adadtoy kakabsat sinursuro tayo, pinati tayo, inawat tayo kakabsat ken pagkalkali na edan tayo nga ebanghelyo ni Apo tayo nga Jesus kunana ti kakabsat. Malaksig kunana toy no mamati tayo nga bareng-bareng. Anya dayjay bagbaganat ti kakabsat nga panamati nga bareng-bareng. Kas dayjay kakabsat inubra dagiti intay nga binasa tatay. Nga ididamo sinurot damet, ididamo pinati damet, ididamo kakabsat nagbiagan damet. Ngem habang bumaybayag, habang kakabsat nga tumintindi dagiti mapadpadasan isu dayjay kunana toy nga di da maanusan iti nasaya at nasursuro. Anya dayjay bagbaganat ti kakabsat nga di da maanusan. Dayjay kakabsat haan nga mapagtali na edan tangamin kakabsat ammo tayo met iti kalikasan iti
adal ken biag ni Apo tayo ni Jesus. Haan kakabsat daytoy nga pumabor iti lasag no diket di iti iyal alika ka na, iti kakabsat sulsulbaran na, iti kakabsat iligligtas na wenno isalsalakan na daytoy di may isa nga kararwa tayo. Ket gapo nga rod kakabsat ta dayjay kunana iti haanda nga maanusan isu nga kunana sumina. Siyumasi ket kunana ti kakabsat agsapul da kadagijay manursuro. Nga pumabor kakabsat wenno umanugot kadagijay nga tarigagay wenno derda. Dayjay kakabsat. Isu nga kakabsat daytoy gayam dayjay kayat iti Apo nga pagtalinaedan tayo. Taadad toy ulitot kakabsat iti pannakaisalakan tayo. Adad toy kakabsat iti namnama iti pannakaisalakan tayo. Tagamin kakabsat anya iti kunana John chapter 14 verse 6. Siak iti dalan, siak iti pudno, ken siak iti biag. Awan iti makapan ken ama malaksid kanya kunana kakabsat. Ket no kakabsat sinaan tayo dayjay nga estilo iti panagbiag. Panawan tayo dayjay kakabsat nga biag ni Apo tayo ni Jesus. Adda nga tapay iti manamnama tayo nga pannakaisalakan wenno awanin. So nga kakabsat dayjay bagbagan nga adad toy dayjay pannakaisalakan tayo. No nga kunana kakabsat pagtalinaedan tayo nga sititude. Tatan kakabsat apay nga daytoy iti pagpaganutgut iti Dios kakabsat. Apay nga daytoy dayjay iyon unay na kanya tayo. Nga kunana kakabsat daytoy iti panagtalinaed isu lang kakabsat iti pannakagunod tayo iti pannakaisalakan. Dayjay panagtalinaed tayo kakabsat iyan ti sursuro ken biag ni Apo tayo ni Jesus. Kakabsat no sublianan tayo daytoy binasa tayo Matthew chapter 24. Iti gayam gamin kakabsat maud-udi nga aldaw adda ti epekto na kanya tayo na namati. Ket no kakabsat haanen nga iti sao iti Apo, haan nga di biag ni Apo tayo Jesus iti pagtalinaedan tayo. Mabalin ka di kakabsat nga may tulad tayo met kadagijay na pukawon. Kadagijayan kakabsat na siyasi. Dayta kakabsat no apay. Kunana kakabsat iti Matthew 24 verse 8 aging gana kakabsat iti sumaruno nga sumaganad nga bersikulo. Kunana diti kakabsat no apay nga ka nakapatpatid kakabsat didi kunana ti panagtalinaed tayo. Kunana kakabsat ngem amin dagitoy abanbanag isuday iti pangrugyan dagiti ladingit. Iti dayta iyawat da kayto iti rigat ket papatayen da kayto ket guraen da kayto dagiti amin a nasyon gapo itinagan ko. Ket iti dayta adunto dagiti maitibkol ken agpipin na dakes to ti maysa ken maysa. Ket agguguran-guran to iti maysa ken maysa. Ket adunto dagiti saan apudno amamadto tumakderdan to ket ulbuden da dagiti adu. Ket agsipod ta agado ti kinadakes ti ayat dagiti adu lumami isto. Kakabsat no apay kunanat ti kakabsat verse 13 isu dayta intay nga adalin DJ kinapatid DJ panagtalinaed tayo. Ngem ti agtalinaed aging ga iti panungpalan may salakan to. Kakabsat no hantay nga mapagtalinaedan DJs ibagbaganat toy adal ken biag ni Apo tayo ni Jesus dumteng dagitoy kakabsat nga pasama. Kunanat toy adunto iti may tibkol ket ti ayat dagiti adu lumami isto. Awan tayo pay kakabsat iti ibagbaga tayo nga great tribulation. Ngem nagadu ka din kakabsat iti naisinan. Nagadun ka din kakabsat iti limami isen iti ayat da iti Apo. Nagadun ka din kakabsat iti haanen nga nakapagpatuloy. Anya iti makagapo kakabsat. Wen ta di bagbagan at verse 13 haan kakabsat nga nakapagtalinaed. Deji pamati nga kayat kuma iti Apo. Haan nga nagunudan kakabsat. No diket di kunanat ti binasa ti tatay siyumasi. Dayta kakabsat no apay nga kunanat toy. Adda kakabsat epekto na ngamin iti kararwa tayo. Dagiti mapadasan tayo iti maud-udi nga al-aldaw. Dagiti kakabsat paspasungadan tayo nga paspasamak. Nga ininutin nga iti agdama mapaspasaran tayon. Ket no kakabsat haan nga iti sao ni Kristo. Haan kakabsat nga iti ebanghelyo ni Kristo iti pagbibiyagan tayo. Mabalin ka dimot kakabsat nga may kanunong tayo kadagiti mapukaw. Amen. Iso nga dayta kakabsat iti kunana toy. Ket kunana
Adu iti may tibkol. Anya DJ kakabsat. May tibkol, ibaganat ko'y kakabsat. Kahit nangasaon DJ. Agsardeng, sumanod, haanin kakabsat nga. Makapagpatuloy pa yan ti dalan iti Diyos. Kunana pa ito'y agigin nuran-guran to iti tunggal maysa kunana. Ket kunana kakabsat, agpipin na dakes to iti maysa ken maysa. Ti maud-udingan aldaw kunana iti 2 Timothy chapter 3, iti tao kunana agbalinto nga managayat tulangon iti bukod na. Ket kakabsat, no kasta iti kasasaad iti daytoyen nga lubong. Haan nga adayo kakabsat uray. Gayam kadagiti ko na natoy namati, mapasamak dayta. No, haan kakabsat nga dayjay, ti pagtaltalin na udan, dayjay adal ken biag ni Apo tayo ni Jesus. Ket no kasta kakabsat, nga haan nga dagit, hangal iti sao iti Apo, haan kakabsat nga iti ebanghelyo ni Kristo, iti nakapagtalin na udan, mabalin ka di kakabsat nga, may siya si tayo met, mabalin ka di met kakabsat nga, may kanunong tayo met. Amen. Dayta kakabsat iti kunkunana dito. Ngano apay nga dayta iti kayat iti Apo. Tapnon, makapagbaligi tayo kakabsat aging gana iti panungpalan, makapagtalinaud tayo, ti pagtalinaudan tayo kakabsat sao iti Apo. Ti pagtalinaudan tayo kakabsat, di biyag ni Apo tayo ni Jesus. Tapno dumteng man kakabsat, dagito nga paspasama, makapagbaligi tayo. Ulit kakabsat, kasla, ayos kakabsat iti karayan nga nakapapgusen iti guyod iti daytoy nga lubong. Nang nangruna kakabsat nakitan kayo dagijay emununan nga namati. Nga sabalin kakabsat iti nagbibiyagan da. Tutno kakabsat haan nga iti sao iti Apo. Haan kakabsat nga iti pagpinpindiran tayo DJ biag ni Apo tayo ni Jesus. Baka may isang aldaw kakabsat may yayos tayo mo. Baka may isang aldaw kakabsat may kanunong tayo mo. Kunana to'y pangrugyan pa lang dagiti ladingit. Kunana, awan pa'y kakabsat iti great tribulation sang-sangun tayo pa lang. Nakadadon kakabsat iti napukaw. Awanin kakabsat di pudpudno nga ayat, di damo nga ayat iti Diyos. Naipaahayin iti bagi, iti bukod, iti uneg iti pamilya, dagiti banbanag dito'y lubong. Awanin kakabsat di para iti Diyos. Ket kakabsat, kasanon no dumteng pay, di din mas nakarkaro nga rigat, mas nakarkaro nga kapadasan. Han nga ta kakabsat nga adupay iti mapukaw, adupay kakabsat iti may siyasi, isuday ta kakabsat nga no apay ko na iti Apo. Nga di verse 13 ko na agtalinaud tayo kuma. Yan ti dalan iti Diyos. Tapno dumteng man dagita kakabsat nga pasamak, hantay nga may kanunong. Malagip tayo kakabsat, digidi istorya, John chapter 6, verse 60, aging gana kakabsat, iti 68, nga digidi una kakabsat, nga kakadwa digidi apostol, nga kunana di jay, ni Apo tayo ni Jesus. Da kayo, kunana kakabsat, kada apostol Pedro, sumurot kayo kadimot kadakwada, kunana kakabsat. Taapay, idi nangaganda, di sursuro ni Apo tayo ni Jesus nga nadagsen kunada. Narikot daytoy nga sa sino iti makatungpal, sino iti makaaramid. Dagiti kakabsat, minor apostle, timmalikod da pay. Ket kunana, da kayo, sumurot kayo kadimot kunana ni Apo tayo ni Jesus. Ngam anya kakabsat iti imbaga ni Apostol Pedro. Nga dayjimot kumakakabsat iti kayat na nga putputan tayo. Dayjimot kumakakabsat iti kayat iti Diyos. Tapnon, dumteng man kanya tay kakabsat dagiti mas nakarupay nga mapadasan tayo. Hantay kakabsat nga may siya si iti Apo. Anya iti kunana? Siya sinupay iti pakasarakan mi. Iti sao nga addaan biag nga agnanayon kunana kakabsat. Awanin kunana di kakabsat ni Apostol Pedro. Iso nga no kitaan tay kakabsat. Basaan tayo iti libro iti Acts. Nakaranas daman kadagidi pan nakay dadanes, pan nakay balbalod, pan nakabatbato, idji kakabsat pan nakauy-uyaw, pan nakay babain. Humhanda kakabsat nga inigbatan akay iti nagtalinaedan da dedi sao ni Kristo. Iti nagtalinaedan da kakabsat dedi pamati da ken ni Kristo. Kasyunod gayan ko makakabsat iti kayat iti Apo no apay kunana agtalinaed. Iti agtalinaed isuntulang iti may salakan. Mapadasan tayo man dagitoy kakabsat. Haan tayo nga mapasardeng, haan tayo kakabsat nga
mapatalikod. Haantay kakabsat nga maisyasi iti dalan iti Apo. Nudiket di kakabsat makapagtuloy tayo aging gana iti panungpalan. May sapay kakabsat nga makagapo. Ngano apay kayat iti Diyos nga iti pumapagtali na udan tayo dito sa una. Kung na kakabsat, Lucas chapter 8 verse 14. Pagan-an na din na tayo kakabsat iti Apo. Taadda, wano nakaad-ado iti kaagaw iti kararwa tayo. Iti dayto nga panag na tayo. Adid ta kakabsat kung nanadjay iti awis dayto nga lubong. Adid ta kakabsat dagijay responsibilidad tayo iti naldaw-aldaw lalo kakabsat no adda dagijay kakabsat sangsangon tayo. Adda dagijay kakabsat kabigatan tayo. Adda dagijay kakabsat pasanin tayo. No datayo man magmagulang adda kakabsat iti pamilya tayo. Anya pay kakabsat dayto yung kinapagges iti lubong nga agsasamusam. Uray no iti talyawan tayo nakad-adu iti pakasulisugan tayo kakabsat nakad-adu dagiti paka alilawan tayo nakad-adu kakabsat dagijay pakaguyuguyan iti rik na tayo isa nga kakabsat daytoy didi pagan-annad nga kayat iti Apo tapnon didi kakabsat panagbunga nga kayat iti Diyos nga magunod tayo didi kakabsat adda iti maghanap dagito nga tayo nga panagbanbanog adda iti magunguna manamnama tayo kakabsat nga gunguna dagito nga saksakripisyo tayo hantay ko mga maibatan hantay ko makakabsat nga mapaluspusan no diket di maputputan tayo paulit kakabsat ko na nadjay iti Lucas chapter 8 di maysa nga nagdengeg ko na napaot mutten kakabsat iti pinagnana napaot mutten kakabsat iti dinaliyasat na ngemdak sanggasat gapungarod kakabsat ta nga anlilaw haan na nga napagtali na udan di kayat ko makakabsat iti Diyos nga pagtali na udan na iso nga kunana dyan haan nga nakapagbunga haan kakabsat nga nagresulta iti nasaya at daydi nga innang rinugyanan daytoy kakabsat daydi bagbagati tatay haan nga amin nga mayat iti panangrugina nga namati agultimo iti nasaya at no diket di kakabsat adda ko na natoy nagmayat iti panangrugina takakabsat ko na natoy mapanmutten iti dalan na mabalin daytoy kakabsat na bayagen mutten adu mutten dagiti na paglasatan na adu mutten kakabsat dagijay dinaliyasat na napagdaanan na ngem apay kakabsat hana nga naidanon wen tako na natoy kakabsat nasuktan daydi puso na adda kakabsat iti nagbalin nga kainagaw daydi kararwana kunana jay adidjay dagiti agawa iti daytoy nga biyag adidjay kakabsat dayjay kunana jay nga dayjay ragragsak iti daytoy nga biyag kakabsat dayta iso nga no apay nga kuna iti Apo tapnon daytoy kakabsat nga intay nga runugyanan agbanag nga adda iti nasaya at nga pagtungpalan na pagan-an na din na tayo iti Diyos iso nga rumbong lang kayat lang iti Apo nga iti pagtali na udan tayo dayjay inawat tayo kanya na nga pamati tapnon agbalin kakabsat nga ti kayarigan tayo ni ituloy tayo dayjay kunana iti verse 15 nga adda iti bunga na nga kunana jay nagbunga iti halupulo innem nga pulo aging gana kakabsat nga nagbunga iti sagsa nga gasot ko na kahit nga sawon kakabsat adda iti naimbag na nagbanagan na dayjay nga pinagsakripisyon na adda kakabsat iti nagresultaan na dayjay nga rinugyanan na daytoy gamin kakabsat ko na natoy adda man iti rinugyan na adda man kakabsat iti pinagnana ngem iti bandang huli kakabsat haan nga nakapagbaligi haan kakabsat nga nagtagumpay iti kamaudyanan iso nga daytoy kakabsat iti kayat iti Apo ko mga pangiliplikan kanya tayo daytoy ko makakabsat iti kayat iti Apo nga pangannadan iti Apo iti kararwa tayo taadda kakabsat ulitot kain-innagaw iti kararwa tayo urehan kon kakabsat nga may saon amok nga amoy titunggal may sa kanya tayo nga dagita maminsan iti makagapo nga nuapay uray kasano kakabsat iti kapintas kamayat iti panangrugi iti panagtaray na ngem habang bumaybayag kakabsat aduttan nga mangrugi dayjay agsarsarimaddeng aduttan kakabsat nga mangrugi dayjay mataktak-taken aging gana kakabsat metten nga ininoten nga mapasublin kakabsat
manin iti daan wenno iti naindugunan nga talagya. Ket anya kadti ibagbaga kakabsat iti sao iti Apo. Hebrew chapter 12, tarayin tayo nga si pipinget iti naikabil iti sangwanan tayo aging gana kuma nga mailipas tayo dito'y kakabsat nga tarayin. Ket kasano kakabsat nga makatuloy tayo nga agtaray nga nawaya no nagadumot iti mga padagsunin kakabsat, nagadumot din iti kainagaw, nagadumot din kakabsat iti mangtaktak da iti kararwa tayo. Iso nga dayta kakabsat iti kayat iti Diyos nga pangiliklikan kanya tayo. Iso nga kunana iti lang kuma sa una kakabsat iti pagtalinaunan tayo. Anya pa'y kakabsat kunana 1 Corinthians chapter 9, 24 aging gana kakabsat iti 25. Saan nyo nga amu nga iti paglulumbaan agtaray da amin ngem may salaeng ti umawat iti bungguna agtaray kayumet iti kasta tapno magunudan nyo ket tunggal tao ang makisalisal agparbeng kadagiti isu amin abanbanag isuda aramiden da daytoy tapno magunudan da ti maysa abalangat nga agrupsa ngem datayo ti saan nga agrupsa. Siya pangarod agtarayak iti kastoy. Akas, saan akas la makigasang-gasat, tatipan nakidangadang ko. Saan akas la iti makibakal iti angin. Kastoy ko makakabsat iti panagtaray tayo. Kakas ko na ni Apostol Pablo. Kakabsat, datay amin agtartaray pa lang. Amen? Kit ko na natoy, DJ tulang kakabsat makailipas iti makaawat iti gunguna. Ket ammo kakabsat kunana toy ni Apostol Pablo kas digidi makidangdangadang kunana digidi makisalsalisal may salangmet iti puntirya wenno gungun udenda. Anya DJ kakabsat DJ reward wenno kakabsat DJ gunguna. Iyan ti anyaman kakabsat day tanga salisal. Ket kakabsat pakagunudan kadi iti gunguna. Yan ti panang rugyanan wenno ad yan ti kakabsat kamaudyanan. Adidji kakabsat yan ti finish line. Ket no sino kakabsat kunana toy iti makagteng ijay iso lang iti magungunaan. Kakabsat kasjimot gayang kanya tayo iti tarayin tayo iti na espirituan. Iso nga kunana iti agtalinaed lang isuntulang iti may salakan. Apay kakabsat adidjay kakabsat ultimo, adidjay kakabsat hangganan iti ayan iti reward. Haan kakabsat ngayon ti pangrugi. Iso ngarod nga kunana ti kakabsat tapno maragpat tayo DJ nga gunguna, tapno kakabsat magunud tayo DJ nga gunguna. Adda kakabsat din baga ni Apostol nga Pablo kunana toy agparbeng ka iti daytoy nga biyag kunana kakabsat. Anya kayat na nga sauon. Haan ko makakabsat nga daytoy nga biyag iti mangigawid kanya tayo. Kan-kanayon tayo nga dumdumdun ken kan-kanayon tayo kakabsat nga adalon dito. Nga kakabsat no apay nga nakadado iti haan kakabsat nga nabaligin nga makagunod. DJ kakabsat ipagpagunod iti Apo. Wen ngamin kakabsat ta iti pakalaplap tudan. Wen ngamin kakabsat ta iti pakaibusan iti bundaway ken parabor iti Apo. Daytoy agda mga biyag. Ket iti tulbek gayam kakabsat tapno magunud tayo ken maragpat tayo DJ kunana kaslatay kuma DJ atleta kakabsat nga awan iti sabali nga focus na awan iti sabali nga puntiryana no dilang DJ kakabsat gun-gunuden na kas DJ kumamot kanya ti kakabsat tapnon DJ bagbaga nato nga makapagtalinaed tayo aging gana panungkalan maragpat tayo iti kumakakabsat may nga puntirya tayo DJ gun-guna iti Apo. DJ kakabsat promesa iti Apo. DJ agur-uray kanyate kakabsat nga kari iti Apo. No kayat tayo mo't lang kakabsat nga magunod DJ. No kayat tayo mo't lang kakabsat nga maragpat DJ. DJ ko makakabsat. Ka DJ ti ko na Apostol Pablo. Tapno, ham nga kasla ko na makidandanog tayo lang iti angin. Anya DJ kakabsat makidandanog tayo iti angin. Wala kakabsat panunuton tayo. No ibusan tayo, usaran tayo iti bundaway nga iti Apo para lang kadagiti banag dito'y lubong. Kuna ni Solomon kakabsat nga nagbalin nga kasisiriban ken kababaknangan nga nagbiag iti daytoy nga lubong. Kadaytoy nga kapanahunan na. Kuna na
Amin nga magunod mo iti daytoy malugong ko na ubbaw, kinaubbaw, awan iti mamaay na. Taapi kakabsat. No magunod mo manday ta, maalam manday ta, malasap mo manday ta, pansamantala lang iti maited na. Pansamantala lang kakabsat iti maragpat mo nga ligaya, no kumakaligayahan kugungun-udun. Amen? May pansamantala lang iti ragsak nga maalam. Pansamantala lang kakabsat iti satisfaction nga maalam. Kalpasan na kakabsat, ibatin. Kalpasan na kakabsat, mapukaw mo. Kalpasan na kakabsat, maawan mo lang. Kat iti nakaamamak. No dayjay nga ginungunod mo. No dayjay nga inyon unam. No dayjay nga sinangsangom. Iso iti makagapon no apay maibatam. Dayjay kang kangrunaan nga dapat mo magunulin. Di nang nagantay kakabsat. Idi na minsan nga Domingo. Dayjay iti nakaamamak. Amen? Iso nga kakabsat. Dayjay di bagbagana. Nga iti puma panunod ken iti puso tayon. Iti puma kakabsat puntirya tayon. Dayjay mataginayon nun nga gungun-udon tayo. Haanin kakabsat nga dijay, ibati tayo, wano panawan tayo, nga mabalin, nga maragpat tayo, magunod tayo, mananam tayo, iti dahil iti malubong. Nupod numot lang kakabsat, nga tartarigagayan tayo, iti makapagbalin, wano magunod, dijigyan nga, paulitin kakabsat, agpapadatay palang amin nga agtartaray. Kat awan pa'y kakabsat, iti adda kanya tayo iyan ti ultimo wenno ka maudyanan. Ngem ti kayat kumaiti apo kakabsat, datay kumaamin nga agtartaray. May salang kumakakabsat iti puntirya tayo. May salang kumakakabsat iti panggut tayo. Isu dayjay makagteng tayo. Yan ti hangganan daytoy nga tarayin tayo. Adda kadi kakabsat. Siguro buy-buya tayo makamin iti makikarkarera dagiti atleta, dagiti kakabsat, dagiti maki-Olympic. Adda kadi kakabsat nakita tayo nga nakadado iti baklay-baklay na. Wenno kakabsat iti ayan iti mata na, iti puntirya na, ket dagiti agik-ikkis yan tilawlaw na. Wenno kakabsat dagiti makita na nga umun-una kanya na, wenno kakabsat dagiti adda yan ti udi na. Hanga kasdi kakabsat iti makisal-salisal. Amen. No dikit di ayan iti panunot na ken konsentrasyon na adidjay kakabsat ken ti hangganan di nga tartarayin na kakabsat kasdi kuma iti kayat mo't gayam iti ato kanya kayo. Tapnon. Daytoy kakabsat ngayon tayo nga panagtaray. Daytoy kakabsat nga daytoy ngayon tayo nga sangsangon. Daytoy nga ngayon tayo nga daldalanan nga dalan iti apo. May tultuloy tayo aging gana nga may ligpas tayo. Tapno kakabsat, day dinamnamaan tayo nga gunguna iti apo nga kari iti apo. Maputputan tayo. Kat daytoy kakabsat ngayon tayo nga pagbannog. Haan nga kasla di yung baga ni Apostol Pablo. Agdandanog lang iti angin. Ket nasawon kakabsat. Nagsakripisyo, nagbannog, nung awan mo't lang gayang iti mananam na. Nagsakripisyo, nagbannog, nung awan mo't lang gayang iti magunguna na. Hindi ket di ko makakabsat, kaya't iti apo. Di ko makapagbaligi tayo. Aging gana iti dulo. Di kakabsat iti kaya't iti apo. Tangamin kakabsat, kunana iti sao iti apo. Iti panagtalinaod, ngano apay daytoy iti kaya't iti Diyos, may sapay kakabsat. At dayti imbagana iti Lucas chapter 29 verse 19. Nga daytoy iti pangkupikop tayo kakabsat, panang salwad tayo kakabsat, iti kararwa tayo. Tangamin kunana iti Revelation chapter 7 verse 13 aging gana iti sumaganad nga bersikulo. Iti panagtalinaid kakabsat, daytoy iti panang panatnet, daytoy iti pakapanatnekan kakabsat, iti panagbanligi iti kararwa tayo. Dagiti anyaman nga malasatan tayo. Kakabsat, haan mo nga ibaga nga nagbaligi ka. Nga nalpas mo iti maysa nga banag nga ubraom. Wenno maysa nga tartarabakon. No haan mo kakabsat nga mapagtalinaedan daytoy aging gana nga mabuom di kayat mo kumanga punpuntiryaon. Kakabsat kas di mo't gayam. Ngano apay kakabsat nga nakapatpatid daytoy. Daytoy kunana itin mang panatnet. Iti panagbaligi tayo. Panagbaligi di kararwati kakabsat, kadigiti anyaman nga lasaten tayo. Anyaman kakabsat nga mapagnaan tayo iti biag tayo kani Apo tayo ni Jesus. Dayti man kakabsat, lumasat tayo man,
dagijay ko na adu nga rigrigat, lumasat tay man kakabsat, dagiji adu nga kapadasan. Ngam ko na daytoy diji, pakapanatnakan, tako na kakabsat ijay, iti panaganos, wano iti panagtalinaod, ijay nga mapupikupan tayo, iti kararwa tayo. Anya diji kakabsat, ijay nga maannadan tayo, ijay kakabsat nga may pangabak tayo gayang iti kararwa tayo. Amo ti kakabsat, iti biyag ken ni Apo tayo ni Jesus, hanlang kakabsat nga iti malasatan tayo, rigat, iti physical, dagiti crisis, adagta kakabsat, dagiti panakay dadanes, adagta kakabsat, dagiti agduduma nga pang-aatake ni Satanas, panggugulo kakabsat ni Satanas, iti panunot tayo, adagta pay kakabsat, iti nakadawdawel nga awis daytoy nga lubong. Ket kakabsat, no dayta nga itilikudan, dagita nga intayo nga mapadasan. Ket adidjay didi panagtalinaod tayo, dayta kakabsat iti mangi panagnog, iso nga kunana, iti panagtalinaod, makupikupan iti kararwa, ita kakabsat nga mapanagnukan nga may pangabak tayo no kadayta kararwa tayo. Apay kakabsat, wen ta kunana, no apay nga adda iti baligi, kadagidi kakabsat agtalinaod, taisuda lang gamin kakabsat iti kadwa iti Apo. Kunana iti Matthew chapter 28 verse 20, iti Diyos inkarina kanyati kakabsat, lakit di pagtalinaudan tayo iti sa una, pagtalinaudan tayo, di pamati nga inawat tayo kanyana, kunana, adda akto, kada kayo, aging gana, iti panumpalan, iti lubong. Kat no kadwaan na tayo kakabsat iti Diyos, gapo iti panagtalinaud tayo kanyana, sigurado nga rod kakabsat, nga may sa tayo kadagidyan agbaligi. Iso nga kunana kakabsat, iti makapagtalinaud kunana, isudan ko lang iti may salakan. Taapi kakabsat, isuda lang iti kadwaan iti Apo. Isuda lang kakabsat iti badangan iti Apo. Iso nga rod nga adda iti kari iti Diyos kakabsat. Daytoy dedikan kanayon nga iyon unay iti Apo kanya tayo. No apay nga daytoy kuma iti kayat na. Kunana iti Revelation chapter 3 verse 10. Gapu kasi nalimutmutam iti saok nga kinaanos kunana jay. Siya kunana igagakan tumot. Kakabsat, dayjay nga pasamak, dayjay nga pagkakataon kakabsat, dayta nga bersikulo, mapasamak to palang iti masangwanan. Mapasamak to palang kakabsat iti great tribulation kunana dita. Ngam adagta kakabsat, dayjay namnama nga iti Diyos, kadagijay kunana agtalinaud, ngamang salimutmut iti sa una, agtalinaud kadagijay kakabsat nangawisan iti Apo kanyada, agtalinaud nga mangituloy kakabsat yan ti panagna yan ti dalan iti Apo, anya ti kunana igagakan to. Ket no kakabsat kadwaan na tayo nga rod iti Apo, sigurado kakabsat nga agbaligi tayo. Iso nga daytoy gayang kakabsat iti kayat kuma iti Diyos kanya tayo. Diji panagtalinaud, anya diji panagtalinaud tayo kakabsat, daytoy diji mbaga ni Apostol Pablo. Filipos chapter 3 verse 12 aging gana kakabsat iti 16. Kunana diti kakabsat. Sakbay nga yawat ko kay ni Sister ng Sofia. Kunana diti kakabsat. Saan ang nakagunuda kon wenno naan anaya ko. No diket agtuluyak bareng lumaalak daydi gapu ang nangalaan met ni Kristo Jesus kanya. Kakabsat jak pagarupen ang nagunuda kon. Ngem may sa ti aramidek idinto alipatak dagiti malikudan. Kamakamek dagiti masangwanan. Agtarayak asipipinget nga agturong iti kalat, amay puon iti bungguna, iti natanok a panangawis iti Diyos. Gapu ken Kristo Jesus. Datayo nga rod amin anatainganen, addaan tayo kuma iti kastoy arit na. Ket numarit nayo iti may supadi daytoy, lawlawagan na kay tumet. Iti Diyos. Isong nalaeng nga iti nakagtengan tayon, ituloy tayo kuma, pagnaan. Daytoy kakabsat, diji kayat iti Apo. Tapnon, diji ko na natin nga makapagtalinaod. Magunod ti kakabsat. Diji ko na natin nga, diji nadanunan tayo kakabsat, diji nagtungan tayo ko na na. Han ko mga nagpatinggaditan. No diket di kakabsat ko na natoy. Agtaray tayo kuma. Paspasan tayo kuma kakabsat. Nga ituloy dayti daldalanan tayo nga dalan iti Apo. Takas ko natin kakabsat, awan tayo pa yan ti finish line. Kat umababan kakabsat iti panawon tayo. Umababan, wano, pumeligro kakabsat iti kasasaad tayo bilang namati. Kat ti kayat kuma iti Apo kakabsat,
kunana toy, datayo, kunana nga nataunganon. Ituloy tayo kuma. Kat iti pa nagtuloy tayo kumakakabsat, partakan. Habang kakabsat, at dapay basit, waya-waya tayo. Haankit di kunana ti kakabsat nga, paliyawan tayo kay di napanawan tayo. At adayon kakabsat, di nalikodan tayo, di tagipay ti subianan tayo. Haan ko man. Nudiket di ko ma, iti kamakaman tayo nga gunudon. Di kakabsat, inted iti apo, nga aday ti sangmanan tayo. Di gununa. Nga iti maka, gunud lang ko na natoy, di jay, makapagtalinal. Iti makapagtalinal kakabsat, iso di jay, mangituloy. Nga, ko na natoy, si papartak, di ti kakabsat, inted iti apo nga, pag nahin tayo. Naimbag nga malantay kakabsat, siguro iyawat ko kakabsat kung sa esperanza. Tuloy tayo, DJ, i-adal na kakabsat. Nung tatapay nga ko din nung tatapay yung makita tayo ti kapudot ti laban ng pinispil pa, naado talaga, marugod po naman, ipagtumot namin. Hantay mo't mabalin dahi takat nga baliwan Tayong padto ti apo, amuna DJ, dalahanan ti may isang Kristiyano nga saan mo't nga kangaw. Wen, tako na nga ro dito i-exportin. No apay nga ado ti margreg. Ken tatapay ta. Hantay pay di man yan ti talaga nga no labanan kumakat kapopodotan ti gubat. Hantay pay di man ni jay. Dahil tiket pangrugrugyanan pa ilang kasla ruangan pa ilang ngem nagad adon ti margreg. Tangamin kakabsat ti may isa nga makagapo. Dahil ti Acts 14:22 kunana nga pinatibkerda dagiti kararua dagiti namati ket binalakadan da ida nga agtalina edda asipobodno iti pamati. Imbagada nga masapol nga aglasatay ti adu nga rigrigat. Sakbay nga sumrektay ti pagarian ti Dios. Sakbay nga madanon tay nga mi ti pagarian ti Dios takunak nga rod. Among magbatid ti lubong. Antay mo talaga yan dito. Mapantay di bangir nga biyag. Amin tayo. Kat agur-uray tayo lang mati patay. Ur-urayin tayo lang yayay ni Jesus. Ken ur-urayin tayo lang iti. Tanong pa lang dito iti talungan urayin tayo. Ti patayan tayo amo. Uray ubing. Uray bakit. Uray awan sakit na. O uray adda sakit na. Yay. Agpapada tayo amin. O. Asla di joy duwang ubing nga na tayo Santa Ana nga nanganti devil crab. O di ba nagubing da? O. No talaga nga oras mo. Day tapay ti may sa nga minsan tihan nga mapanunot ti tao. Dahil turungan tayo ngamin nga biyahe dahito kasla tayo agbibiyahe. Dahil turungan tayo nga destinasyon, agnanayon. Ragsak di bangir, tuok mat di bangir. Agnanayon di jay, tadeta lang kararwa tayo matkat mapan. Ket no day talasag agbati, kenti may kadwa kakabsat, nga urayan tayo, di ay na Apo Jesus, di bagbaga tayo sa itan kami. Kalpasan na day ta, iso di dya panumpalang tilubong. Dito iti talo. Kat habang kumangur, urayan tayo, makita yung mat kakabsat, kipaspasama. Ti kaadu nga namati, inot nga malaglagas. Taga po ka dito kunana, umuna, awan di dya tibkurti, kararwa. Apay! Kas lamang mangan day ta, madedeharan ti panangan. Madeharan. Siyempre, kapoy day ta. Kat amoy yung kakabsat, narikrikot pa iti sanguan tayo, no hantay nga natin kurtata, narikrikot. Kasi ada dyan ti Daniel, Daniel nga, kunana, 3:16 ba dyan? Dahil kunana nga ipalubos to ti Apo kunana, nga gubatan ti Diyos, ipalubos to ti Diyos, nga gumatan ni Satanas, dahil ti tattao ti Diyos kunana, lakubon nanto ida, tipan nanto ti panagrigat kunana. Daniel 7:24. O, ada dyan. Nakarkaro man di yan. Uray dyan Mikias. Uray yan ti Mikias 7:10. Dyan. Kunana di dyan. Nga nakaron to dayto. Nga tuok. Kat no tatapay. Na, nagadado ti eksanudan. Nagadado ti maupayin. Apo mas di dyan. Yan tay kaya. Nga di dyan Daniel 7. O, kunana dito yun kunana dito Kasta unay tiragsak ti, no haan? 8:24. O, sige. Dagiti sangapulo nga sara isuda, dagiti sangapulo nga ari nga mangituray to iti dayta nga pagarian. Yan. Kalpasan na,
Man, 25. Iso. Kaya't kuna na, parmeken, agsaon to ti 25, agsaon to iti maibusor iti kangatuan a Diyos. Kaya't detoy, idadanes nan to, dagiti tattao ti Diyos, dagiti namati. Si tayo. Kat, hantay pa yun, di manon yan ti talaga. Nakadadong malagas. Taapay, baga ti Biblia, kasla bilang ti darat ti baybay, kung ano, ti marang group. Taapay, ito yung rigat. Di ba? DJ Acts 14:22, sakbay tayo makadanon di langit, sakbay tayo makadanon di destinasyon ti kararwa tayo kumanga, nga iso di kumadya tartariga ka, ayan tayo, dito yung lubong kakabsat, nabanbanlog tayo. Kat DJ ti ragsak nga han mo maipadis, ti karagsak na. DJ ginanaka di pagarian di Diyos. Kat kunana dita nga, sakbay tayo nga madanon, kat lumasap tayo ti, nakarong nga rigat. Ado ko na dyan, napagkit ibaga nga basit nakarong nga rigat. Sakbay tayo nga sumrag. Kat tatapay nga miling kakabsat. Kat dito yun iti masangwanan, dito iti next, nga eksena dito lubong ako na. Idadanes nanto dagiti tattao ti Dios. Kayat nanto nga baliwan dagiti linteg. O so di sisir mi. Dan di paulog da nga linteg. Nga dito yun hantay mat nawaya nga. So dahil tanto doble nga krisis Krisis nga hantay makangeg sa ti Apo hangamangan karwa tayo. May kadwa. Di hantay makagatang gan makalako. No awan marka. Krisis ti pisikal. Panggipit ni Satanas. Dahil di niya maudin. Nga kunana dito'y kunana dito'y Mikias 7:7, kunana dito'y na ibasak mambay basit. Tada ito'y dijay, nagkarong arigat ket di pa'y madagaran ti tao tatanya. O, kunana dito'y na ngayon magpanurayak iti Apo, mangnam na maaken kuana, nga mangisalakan kanya. Ipangagnak ti Diyos ko, da kayo nga kabusor, di kaya gragsak iti dakes, pasamak kada kami. Kaya nasaritaan, dali dyan namati, iti kas lagsasaod ito. Ngay bagbaga ti Apo. Nya, dati kabusor isuda digito usaron to sa tanasen. Agmarka, manggipit ti kanen, manggipit ti hantay makaadal ti Biblia. Dua, ti gipitin nanto ditan. Kat dayto iti bagana. Kunana, da kayo nga kabusor, di kay agragsak iti dakes, pasamak kada kami. Di jay sao nga dakes nga napasamak, dayto dakon nga rigat. Diyahe. Natuwang kami yang bumangon kami manen. Adda kam iti kasip nitan. Ngamikan na kaming to iti Apo ti silaw. Daytan tong agdama nga rigat kasla atay adda yan tinakasup nga plastar ti biya. Yay. Ngem ko na ikan na kami ti Apo iti silaw. So di sa ti Apo nga dapat pagtalin na rigan. Yay, tauray dumteng to dayta ti pan nakasilaw tayo to. Nagbasol kami ti Apo, isot gapuna. Init mat lang ne, uray pakastoy tayo. Basit lang yan Karsa. Nagbasol kami iti Apo, isot gapuna, nga ibturan mi, iti apagbiit, iti pungtot na. Pagbiit lang mat di jakit di. Ngayon, iti kamaudyanan na, ikaluya na kami. Tadeta di dakkel nga pangsuutan ti Diyos. Kaslano, ang eskwela ko mga final test. Final test kas labing yung grade 1. Yan, ikamaudyanan na ikaluya na kami. Ikalintagan na kami kadagiti, na ipalakam kada kami. Ipan na kami itilawag, makita minto, ti panangisalakan na. Makitan to, daytoy, dagiti kabusor ko, ket maibabaindan to. Dagiti, nangang angaw kada kami, akun kunada, sa dinno ti ayan ti Apo a Diyos yo. Makita minto, iti pan nakaparmek ken pan nakapayat-payat da akas lapitak kadagiti kalsada. No iturod tayo to dayjay kakabsat babaen iti kinabak nang DJ sa uti Apo tata dayjay dapat ket agurnong tayo. Tapno may ready tayo dayjay. Babaen to dayjay nga tuok ken rigat maiturod tayo to dayjay. Taadda DJ sa uti Apo ken may kadwa kunana wen takad kadwan na kamti Apo ikalkaluya na kamti Apo kunana isuti salaknib tayo to kaday tangal daw. Kita nyo ti pagsayaatan na tata dayto aramidon tayo sungat ti kapuna nga nagsubli tayo man nga nagbible study ta kasi di lalas na di nga pandemic pa
Nagado, gan may sapay, medyo awan worker iti. O, imbag ta dati tinatanor ti Apo, yung pastor, nga dua. O, kakabsat, kadagito'y pa yan, maparparigatan pa iti kararwan, nga bumangon. Kat kunana dito'y kakabsat, aramid, 1422, Digi kumapan nakapatibker. Dito iti awan nga iti kaduan. Hanga na tibker din akong da. Digi kararwada. Hanga na tibker. Yay, may kadwa nga gapo. Kat binalakadan da ida nga agtalinaed nga si Pupudno. Nagadudi di sa anda nga napagtalinadaan nga napudno dagi iti inagalda. Isot na po na nga. Maragay. Kat hampay di mano. Di yan ibasa kita nga danyan. Nga talaga dadanos. To ni Satanas ket usaran na dagiti tao nga dati turay ti gobyerno. Pero lubong ato ya, kaslatat ta o makita yung mas. Kakasi ti Pilipinas tawang kwarta na, mundiyo agur-uray ti vaksin kanu, awang mauray. Mainip kanu pa ni Duterte. Ulitit jimba ka, amutay kat ti panunot dagiti agadtang ato, haan. Hantay amo ti piggat no urayin tayo. Hantay amo nga da mapasungat tayo nga piggat. Hala nga piggat ti pisikal nang nauna ta karuwa. Hantay amo pantanunod da. No day ta pagpatay da kada tayo ko. Hantay amo. Ngem Diyos ti makaamo. Tatan, nilang taramidan tayo. Patibkeren tayo ti karuwa. Kasano ti pang patibker? Agtalinagid tayo kada ti panagadal. Hantay ko maglamlami isen. Tamapahanan ti orasen kakabsat. No biyahe ko last trip dayto yan. Sumakay tayo kakabsat. Kaslagpitpitadan. Kakabsat. Agwan, agbusbusinan. Tamaudi nga biyahe dayto yan. Kakabsat, mariintay ko makadagito nga paspasama kin. Pinangwagwagwag ti Apo ka dayto yan. Dayto di yung maudin nga pangwagwag na. Ulitat manen. Kas lalo daw ni Noah dayta. Dayay pagpitong aldaw lang intad ni Apo. Nakapapaot 120 years. Ni ka na tyansa, awan na yan. O mang tadakay, 7 lang aldawin. Kunana. O ngayon awan lata na yan. Sumrikan muna na. So di jayen, dinadaan pe Apo di jay, tataw jerwarti daw. Kastamat lang tata. Ti iya ay ti Apo ko na. Ti pasama kini, kaslamat lang tata. So nga sapay ko makakabsat. Daytoy kuma iti panpanunutan tayo kat daytoy ti tantandaanan tayo kakabsat. Di jay adat yan ti Revelation 14:13 kalpasan na nakangegak ititimot nga naggapot sa dilangit na kinuna na kanya isurat mo daytoy manipod ita naggasap dagiti matay iti panagserbida ti Apo dayta tinakagasgasat ta ginanakan iti agnanayon when nagasap ko na ti espiritu ta makainanadan kalpasan tinadagsen nga trabaho da ta kumoy-kuyog kadakwada ti bunga ti panagserbida iti Apo ko di kumoy-kuyog kanya daytoy anap tayo kun gagar tayo si tay di makinguwa nga si kami mo agtitinulong tayo lang kasla di Acts 14:22 no apay nga nakayanan da dagi no sarti Apo pinatibkerda dagi adalan kay nasalitan dagi agad-adan ti sa utaw pinatibkerda di kararwa anyat pinang patibkerda sa uti Apo langan kwarta mapatibker mo kat ti kararwa ti kwarta haan bituo ka man bulus kembiyag mo dito siyempre kasla makongkretong ti biyag mo dito magatang mo aning kaya mo ngem na pulos makaya nga tulungan deta kararwa. Makaya na lang nga tulungan. No usaram dagiti nga kwarta, pagpletem nga mapanagtengeg no sa dinuman ti pagdenggan tayo kabsat. Sunguton tayo, dirukon tayo tatapay tadda. Sigunti ko na diyan si Isaiah tatapay kunana. Taadapay lang ni Apo. Nakalukat pay lang ni Apo. Babaen ka dito banghelyo kasi dumteng to ti aldaw. Diya Amos 8:11 kanayon yung mga gadyan. Patulod nan pang nga awanan ti Biblia. Mapisin to ti tawag sapol da. Ngem handan masapulan. Too late. Naudin. Awan umuna nga babawi, puro maudi. Kahita ko makakabsat, ibang pananutan tayo. So nga, nakagasgasat dahil aramidin tayong amuyo lang namin kakabsat. Naruwam ngamin dirik na tayo. Nga dahil lang makita ngamin. Dahil nga makita, pero naidulin. So nga pamati. Nga pinatibker dati pamati. Nga di pamati. Dahil bangir. Handay makita. Ngem patsin tayo tati Diyos tinang isagana. Ngem dito ilubong mapukaw amin dali tati narabaho tayo. Numan payag trabaho tayo. Ngem gusto kuman, mapnet tayo kuman. Hantay nga dati agbabad di tata. Dahil karuwa tayo hanga pumigsa dayta no pagbabadan tay nga sol-solo dayta puro lasag kalpasan namot nga matay ti tao daga ti papanan na dayta nga lasag daga lang para daga lang na dayta lasag tayo ngem ta kararwa para di bangir nga biag
So na lang kakabsat, si tay ti mang pili, ti balay tay jabangir nga biyag, sigon, day ta panagtalinay tay ti, sa uti apo. So nga ko na agibtor kayo, ti makaibtor ko na, isunto ti makipagturay. Timothy 2:12. Second Timothy 2:12 ti yan na yan. Ti makaiturod ko na, ken makaanos, makaibtor, makipagturay to dya pagarian ti Diyos kita. So masapol tay ti anos dayto ken ibtor, ken panagiturod. Tatalagamat. Nga di jim baganay tayo, malasatin tayo, ti ado nga rigrigat. Sakbay tayong makadanon di pagarian ti Diyos. O kitaman ti dalan nga mapan di pagarian ti Diyos, rigrigat. Kaya lang, anyat aramidon tayo, agiturod tayo, patibkaron tayo, ti nakam tayo. Ket pagtalinadan tayo, di na isuro. Ket asin nun to, ti mang tagikwa tayo tang ragsak, si tayo. Hanga maipadis, ti ragsak na diya pa, panan nga kapsat. Awan ti katiting na uray tapok di tirabaw ti daga pakipadisan ko so kapitintasan ti rabaw ti daga nga lugaren awan pay lang ti makaasping awan pay lang ti pakaiaspingan na di papanan di pagarian ti lang pagarian ti Dios madaydaw ti apo saan pay uma kakabsat saan kayo maumumang kasano ti hangapan nakauma ti apo lalo ko makanya tay tasitay ti agbirbirok ti pakinanaan ko ti parawa tayo balang araw. Dahil yung kapsat, tinagpatinggan na dawatit nga agkidim tayo, tagkararag tayo ti, panangsira tayo ti. Kararag tayo kakapsat. Madaydayaw nga Diyos may apo nga man nakabalin. Diyos apo nga awan ti pangipadisan miken ka. Diyos apo ti awan ti pangiyartapan miken ka apo. Sikamet apo iti Diyos apo nga agtultuling aging gana kadagitoy. Sika apo iti nangisagana kada kami. Sika apo iti nangipreserve kada kami apo. Numan pa'y nabayag, kinaunday nga panawin apo, nga saan nga dimteng kanyami apo iti saong. Ngem tinagdakkalan apo nga pagyamanan mi, apo amumi nga sika apo, iti saan nga nang pukaw, saan nga nangikat, kadag iti saong apo, nga naimula kinaitugit apo kada kami. Anyaman apo nga pinurong mi, anyaman apo nga inaramid mi, sika apo iti saan nga nang baybay apo kada kami. Sika apo iti saan nga nang panaw, no diket di apo, tinarabay na kami, apo iti napisikalan, tinarabay na kami apo iti na espiritual nga agpapan aging gana kadagitoy apo. Ket agyaman kami manen apo, ta impalubos mo manen, iti maminsan manen nga gundaway, nga inyeg mo manen apo, iti panakarugi apo, iti aramid ditoy apo. Ket agyaman kami, apo, ta dagitoy nga kabsat mi, nadanon mi manin ida, nagsasarak kami manin, o apo, nga nakita mi, kaya nakitam apo, itiragket, kita rigagay dagiti puso da, nga mangawat ka dagiti sasaong, sapay apo, tasika iti lalo pay nga mangpuno, lalo pay nga mangnayon, tingkang kunaan na apo nga may subli, daya pudo, timbara, apo, ti ayat na ka. Agyaman kami mat apo kadagiti saong, nga impaay mo manin apo, kada kami na apo sapay apo tanang ted apo kanyami manin apo di jay tartarigagayan ken sapsapulen apo iti kararwami nga isu apo di jay panangan na agyaman kami manen tanuman pay apo minsan dimteng kanyami ken nanggeg dagiti nga saom ngam daytoy manen apo ti nangipalagip kada kami nga nangriing manen apo di jay pamatimken ka nga saan lang agpatingga apo di dyan na amuan mi. Saan lang apo agpatingga dyan panagtalinaid mi apo iti grupo. No diket di apo di dyan panagtalinaid mi nga panangaramid mi apo dagiti saong. Dawdawatit ken ka apo nga dagiti mga kapsat mi. Manipod ka di apo ti kaubingan, naging gana ti kataingan, saan kuman nga may baga, iti nagan, iti tunggal maysa, kadagiti mga kapsat mi apo. Kem ambok nga sika iti Dios apo nga mabalinam, ken kayam, nga ipaay ken ited. Kang runaan na dagiti kasapulan apo iti kararwada ken kastamoten nga oras saan mi nga dawaten apo iti kasapulan iti pisikal ambok nga sika iti Dios nga nalinteg nga mangted kadagiti so amin apo kasapulan mi kang runaan na apo iti pigsa iti kararwami. Bendisyonam apo dagiti mga kabsat mi anyaman apo nga panakabalin iti kabusor apo nga mabalin nga mangikat dagiti saom nga naitukit ken naimula apo kadakwada Lord itinagan na Jesus i-claim mi apo nga di ipalubos apo nga maikat no diket di apo agbalin ko madagitoy apo manin nga kasmay sa nga puunan ken kapital damanin apo
tapno kasta di jari nugyan dagat may tuloy da sa alanga panangrugi no diket di apo aging gana ko maiti panungpalan tapno kasta apo di ganyan manog sakripisyo iti panabati dagen ka balang araw akot maragpat dan tumot apo isu di jay panakaisalakan iti kararwa alawon na apong sisina kami gabayam salwadam ida ibatim apo kadakwada itik dagito nga kapsat mi iti kinatal na ipaay mo kanya da apo ti ragsak kastamotan apo day ayat da di susurog da ken ka kin kastamoten apo nga bendisyonam kadagay ti sok amin apo nga aramid da kang runan natin na espirituan dahil ti dawat mi tinagan ni Jesus amen. Napudutan tayo. Uy! Paspasan mo. Hindi na minsan kami lang muna. Ayan. Ano ba?